Lift up the trumpet and loud let it ring. Jesus is coming again. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming again. Dahito ititibek tinamnama, may sa timek agpupukaw ani Apo Isus umay manen, agsagana ka asumabet ken kuana, ket palentegem tindalan na imbag nga orasyo gagayem, dahito manen di Pastor Vic Ariola III, kumapkablaw ka na kayo tinaimbag nga orasyo, anyaman nga pag-orasan tilubong nga pagdengdenggan nyo. Di programa Timek Tinamnama kiti papay kata kayo iti Our Great Hope Today Ministries. Manipod dito'y Loma Linda, California, USA. Di programa Timek Tinamnama, may pukpukaw, babaen, ti stasyon ti radyo, DGHT 77.7 FM, The Voice of the Pacific, ti Timek, ti Pacifico. Ti DGHT 77.7 FM, paseten tatan ti Adventist World Radio, ken kastamet gagayem ti Hope Radio International. Kahit ko kaiyawis ka na kayo amin gagayem, ti panangbuya ken panangtingegyo dagiti kaskasaba nga mararami di jay Northern Luzon Mission. Ket babaen iti Northern Luzon Mission Online Evangelism. Ipapay na ti Timek Tinamnama, panaki paset na iti naindaklan nga namnama itang aldao. When no ti Our Great Hope Today Evangelistic Series sa mararami ti tadiyamyanan. Di kakailyan tayo, Luzon, Visayas, ken Mindanao, nga isumay pukpukaw di Northern Luzon Mission, di Artatio Season Pangasinan. To'y gayemyo Pastor Vic Ariola III, mga kasaba tinaldaw-aldaw. Kahit nagita nga kasaba kayat mimet nga iyawis ka na kayo. Babaen ti panakay paay na dito'y programa tayo Timek Tinamnama. Isungal ka di sumarsaron nga programa tayo ti Masanguanan. Manggaganyo na kiti kasaba di amyanan. Pinagapuantay nga misyon di Northern Luzon Mission. Kahit sabi ko tanda kay dita nga mga itultuloy. Ikarkararag tayo ti programa, Timek Tinamnama. Ti ipukpukawnan, ti damag kanigiti kamudyan ang alaldaw. Nga ni Apo Isus umay manen. Ni Apo Diyos kumatimang bendisyon ka na kayo. Tingkay panagbuya ken panagdengeg. Dahil ti programa tayo nga insaad ti Apo. Timek Tinamnama. Naibagnal daw tayo amin. O Diyos miya managayat unay,
ti panakay rugi, daytoy nga panakay pukaw, ti ebanghelyo. Tarigagayan mi o apo nga adda ka nga mangidalan, mangimaton, iti panakay kasaba, ti tunggal rabi, kadagiti luglugar nga pakaabutan, daytoy nga panagministeryo. Tinasantuan ng Espiritu Santum, ti umay kumakadagiti amin nga luglugar, amin nga agdengeg, kinagbuya, daytoy nga presentasyon, tap na maamuanda ti naindaklan nga namnama ti daytoy nga aldaw, awan sa bali, no saan nga ni Apo mi nga Isus, nga magtentitalged, magtentitalna, ken panakay dalan, tinaldaw-aldaw nga panagbiag mi. Idaydayaw na kao Apo, agsipud ta dinawat mi ida tinapateg, anagan ni Apo may Isus. Amen and Amen. Pagsasaritaan tayo, ti daytoy nga rabii, may papan kadagiti pito nga pagbutbutngan ti Masanguanan. Kitamuyo tinasantuan nga surat, adu dagiti maadal ditoy nga mangipakpakita nga agbibiyag tayon kadagiti kamawdyanan nga aldaw. Agsipud tagbibiyag tayon kadagitoy apan panawen. Panpanawen nga adu dagiti tattao nga agbubuteng, tattao nga mauawananda iti inanama. Ngem ni Apo Dios ipakita na kada tayo ti daytoy nga kanito, nga uray umay dagitoy pagbutbutngan. Adda iti naysang sangayan nga inanama tayo kini Apo Jesus, nga isu nga mangted, iti talged ken talna kadagiti panagbiag tayo tinaldaw-aldaw. Mapan tayo man, ijay umuna nga pagbutbutngan dagiti tattao. Isuti may papan iti COVID-19 pandemic
nga managanan ti coronavirus. Amuyo ti COVID-19 pandemic, wano pandemya, wano angol, at datatan iti nasurok nga may 1 milyon at tao anatayen gapu iti panagbalinda nga biktima ti daytoy saan makita nga sakit nga iso nga mangdangdangran kadagiti sangkatawan kadagitoy apanawen. Daytoy iti muna nga pagbutbutngan dagiti tattao kadagitoy apanawen. Ditoy laing Amerika nasuruken nga duagasot aribo dagiti tattao anatayen. Gapu daytoy COVID-19 a pandemya. Nalabit kadagiti luglugaryo gagayem. Adumot dagiti kakabagyan tayo, gagayem tayo nga nagudas. Napababati pa nagbiagda gapu iti COVID-19. Ti karkararag ko iso dayjay agtalidaed tay kuma. Anasalunat. Suruten tayo dagiti paglentegan ti gobyerno tayo. Tapno no dati pa nakabalin na may lisi tayo pailaeng. Iti panakagudas wano panakakeltay iti biyag tayo. Babaen iti COVID-19 a pandemya. Daytoy kakabsat ti umuna nga pagbutbutngan ti lubong kadagitoy nga aldaw. Hanga may pagarup ket palpaliiwen tayo nga daytoy nga sakit wano bayangubong kunana ti Ilocano agtultuloy kung kunana iti mabigbigbig nga mga torturay iti benget iti salunat dito Amerika kunada nga dantupay may nga tawen nga agrigat tayo gapu daytoy nga pandemya. Ti karkararag ko kini Apo Dios kakabsat agsardeng kuman tagsubli tayo ti normal nga panagbiag tayo. Tado tatan dagiti tattao nga madanagan no kanon to nga gibos iti COVID-19 tatarigagayan tumet iti agbiag pay anasalunat nga mabalin tayo iti makiden na kadagiti kakabagyan tayo mabalin tayo tagsubli kadagiti iglesia tayo naman pay daduma nga paset ti lubong at dadan nga gigimong nga dadamet dagiti daduma pay kas nga dito Amerika hampay lang nga may palubos iti sumrek tapno madanda iti napisikalan nga panagdaydayaw. Aramidin ti iglesia tatan iso dayjay drive-thru worship. Ijay sango ti kapilyada sadyay da nga mga saba agkanta ken pakaaramidan iti serbisyo da. Ket dagiti amin nga umay addada ka dagiti uneg ti luglugan da. Wenno magnada iti sangwanan ti kapilya tapno umay da denggen iti sermon ni pastor iti daytang adlaw. Kasta ti mapaspasamat drive-thru worship. Ngamanyan nga nagimbag ta na idi imay ti COVID-19 adon dagiti tattao nga broadcasters. Wenno addadan iti sango iti computer babaen ti Zoom, babaen iti anyaman nga kunatayo nga format nga panaki komunikasyon iti publiko, babaen ti pakanakaaramat ti teknolohiya iti internet. Agyaman tayo tanumampay umay iti COVID-19 ket saan tayo nga makapan personal nga denggen tayo dagiti mga kasaba tayo wenno dagiti papastor tayo wenno dagiti daddumampay nga manursuro addan ti internet addatatan iti Zoom meeting addan dagiti naduma-duma nga programa ti radio babaen ti panakaramat ti internet online virtual nga kunatayo tapno maamuan tayo ti sao ni Apo Diyos. Dahil kakabsat ti umuna nga pagbutbutngan ti tao, mapantay di jay may kadwa. Iso, dagiti kalamidad, inaldaw-aldaw, kakabsat. Idi na minsan nga aldaw nang ko nga ti may sang aldaw, adasa nga ribo, nga ginggined, ngam saan amin dagitoy, na i-deklarar da, wano na imaldit da, iti pagbasaan, wano pagbuyaan, iti telebisyon. Adu, kakabsat, dagiti kalamidad, dito ilaing California, agsasaruno, jay daya, jay laod, jay amyanan, agur-uram. Uram ditoy, Northern California, di jay amyanan na California. Adu dagiti tattao nga matmatay, adu dagiti agkakapintas anas na balbalay nga maururam, ken dagiti komunidad, addada nga agbubuten, ket kunada kaanon tong agsardeng, dagitoy adidegra.
iti na minsan lang nga rabi, ditoy lumalinda, kabayatan nga maururam, dagiti luglugar nga sideg, ditoy lumalinda, maururam, ijay paset na iti San Francisco, ijay Sacramento, imay pa iti Ginginid, agsasarunon kakabsat, digitoy nga kalamidad. Umay ti Bagyo, dijay East Coast, dijay abagata na paset ti Amerika, Ginginid, uram, laylayos, kastamet ti Bagyo, adu dagiti kalamidad ayaten nakakabsat, nga mararamid tata, dito'y lubong, halanga dito'y Amerika. Dito'y tata ti may kadwa nga pagbutbutngan, dagiti adu nga tattao, ket ti adda, nga salsalod-suden da, kaanunto nga agsardeng dagito'y adidegra, apagbutbutngan ti tao. Mapantay di jay may katlo ayaten agkakabsat. Ti may katlo nga pagbutbutngan, amuyo iti 1909. Imay ti makunkuna nga financial crisis. Krisis iti pamirak, iti lubong. Adu dagiti utang, adu dagiti kumpanya nga napasardeng, adu dagiti trabaho nga napukaw ket adumot ti nawawanan ti trabaho. Kaputawan na nawawanan ti trabaho, dagiti balbalay da, nga tintinaganda, mensualan da, ti tunggal bulan, napapanaw da, binaybayan da, dagiti nga balbalay, napipintas sa balbalay. Gaputawanan ti trabaho da, awamot ti pagbayad da, ngay mayaten nagagayem, ti tawen, 2020, aging gana ka dagiti sumarsarunong at tawtawen, kunkuna dagiti agpalpaliw, masisiri matattao nga mangkitkita, iti pamirak iti lubong, nga nakarkaro gagayem. Nakarkaro iti agdamak iti Masanguanan apan panawen. Adu dagiti tattao nga maawanan ti trabaho da. Adu dagiti tattao nga panawan damanen dagiti balbalay da. Umay ti rigat, ket adu dagiti agpalpalama, isu nga dagiti naduma-duma nga gobyerno iti lubong ar-aramiden da, dagiti banag nga pangsuportar, dagiti atattaw da, kadagiti nasnasyon nga yanda. Tatno mapukaw kumati panagrigat, panagpanglaw, ken dagiti panagbutbuteng. Gaputa da ito'y gapuanan iti COVID-19 a pandemya, bumaba. At damay sa dakkel a krisis, dakkel a didegra, nga uray pa'y nagiti pamirak tayo kakabsat, panagbaybayad tayo ti utang, kenda duma pa'y abanag, makita tayo, nga pumanglaw, ti lubong, amuyo gagayem, daytoy nga pagbutbutngan kadagiti nga panawen. Maysa kadagiti kadakkelan launay, taki nagpaiswa na nakasano nga agbiag tayo na awan ti pirak, nga igatang tayo ti kanen tayo. Naawanen iti pirak, nga gastuin tayo, kasano nga makapantay pa iti sabali nga lugar, kasano nga makapantayo pa lang, kadagiti pagtrabahuan tayo. Wen kakabsat, pagbutbutngan, ti resesyon, kunadapay depression, ket dagiti sang katawan, agdanag da, agbalaw da, ngayon pa'y umay, dagitoy, adidegra iti lubong, awanen ti babalin tayo, nga papanan kenasitgan, no saan tayo nga masideg, ket mapan tayo kini Apo Diyos, taday tatikang runaan, nga namnama tayo, kadagitoy, apanawen, ti panagrigat, mapan tayo, iti may kapat, nga pagbutbutngan, ti lubong, iso, ti gubat, a nuklear, nalabit nakita yu, babayan ti telebisyon, dagiti panagsagsagana, wano panagagawa, dagiti nasnasyon, tapno protektaran da, dagiti nasyon da, ket no nyaman abanag nga panakaipit, iti sitwasyon dagiti nga nasyon, umay dagitoy, nga panaggulagol, panagrisiris, panaggugubat, gapo, kadagiti prinsipyo nga nalabit handa panagkikinawatan, no kasano, nga solbaren da, ti kaadda ti talna, iti lubong, ito no bigat, iti sumarono,
nga programa tayo ibagak tu may papan no apay nga dagiti tattao nas nasyon pangpangulo no mampay addada kakabsat nga ikaskasabada nga danto tital na umay tital na iglesia na dumadumang lubong ikarkararag na nga datal na ngam dagiti nas nasyon ore kasano ti kaykaysada nga mang plano itital na adda nga tal na nga umay tinagbabaitan da kakabsat adalon tayo iti dati sumaruno nga programa tayo mapantayo ti may kalima nga pagbutbut ngan iti lubong isu dayjay seguridad talged nga adda kuma kadagiti na duma-duma nga nas nasyon isu nga tatanong mapang kayo kadagiti na duma-duma nga syudades iti lubong kitain da dagiti anyaman abanag no adda iti inawityu nga armas wenno adda dagiti makadangran nga mangted iti panangted iti ut-ut ti sabsabali so nga kitain damin arikapon damin dagiti anyaman nga daken ka sakbay ka nga makastrek iti imigrasyon iti tunggal syudades wenno port of entry nga kuna tayo nga isaserek ti sabali nga nasyon tapay namuyo iti Septembre 9 Septembre ititoy Amerika anya tinapasamak kung kuna tayo nga 9/11 imay iti idadarup dagiti saan nga napakadaan nga terorista naglugan da kadagiti aeroplano simrek da kadagiti puerto nga di tayo nadadlaw aging gana nga nagkikinnamayet da nagplano da no kasano nga nabomba napatog iti Twin Towers ngo kanata di New York may sa dayta ti sangalubongan nga damag isu ti may sa nga nagbutbutngan ti adu ipagarup da idin nga isunday ta umayen sumarsarunupay dagiti paggibusan ti dandanin panagparang ni Apo tayo nga Jesus gagayem no dati baysa nga pagbutbut ngan tata isu dagiti isaserek dagiti terorista dagiti mangdadael isu nga hantay met mababalaw dagiti na duma-duma nga nasyon nga prebentaran da daytoy ket nainget ti isaserek iti ipapan isa sa rongkar ti sabali a nasyon tano masuspitya ket makita nga dagita nga tattao ket sabali iti panggepda danyusen dayda ket madanda iti panaka balod wenno panaka investigar ta kayat damet piman dagiti nasyon da anatalged nga awan ti sumrek nga agdangran mapantayo ti may kanem nga pagbutbut ngan ti lubong tata the world of religion ti beneg ti lubong ti relihiyon alagagayem addanto dagiti nakaskasdaaw a mapasamak kadagiti beneg wenno lubong iti relihiyon ket kamo diyan ang aldaw pampanunuten dagiti agturay nga relihiyon isu ti panagkaykay santo aming iglesia ket addanto lang ti maymaysa nga iglesia nga mangitakder tinagan ni Apo Jesus. Ala, adalan tayo ti sumarsaruno nga rabi, may papan no kasano nga addanto ti Sunday law, universal Sunday law, panakay papilit, iti panagnilin ti Domingo. Ngem tata, may iniinawin daytoy, babaen iti panagtitipon, iti na duma-duma nga pangpangulo, papastor, evangelista ti iglesia, na duma-dumang iglesia at dapat iti awis ni Papa Francisco ti panangayab na amin di kiti pangpangulo ti relihiyon ijay Roma tapno planwanda ti maymaysa nga relihiyon nga isulayang daytoy ti mangirepresentar kini Apo Isos ken panakay kasabana matungpal ka di dayta anya ti kunayan ti Biblia may papanti daytoy adalon tayo ti sumarsaruno nga rabi gagayem ket ilawlawag kunto no apay nga umayto iti panang sukimat ti adu nga tattao ti pudno a panagnilin ti pudno ang ngilin
nga ibaga ti Biblia, tingilin apod pudno nga pinagnilin ni Apo Isos. Adalan tayo ito data. So nga ti beneg iti relihiyon, maininaw nga ti Masanguanan, ison tadayta iti umay ti tunggal nasyon. Ket maritnata ito ti efekto na kakabsat. Ket nagiti pamati tayo, mapadas da. Ket umay to dayjay nakaskas daw nga panagpili tayo kakabsat. Pilyon tayo iti ayab ni Apo Dios, turong ni Apo Dios, uno pilyon tayo ti baga ti tao. Gagayem, adda kada tayo magpili. Nga madalan tayo dayta. Sa marsaruno nga programa tayo. Mapantayon kakabsat iti may kapito nga pagbutbut ngan dagiti tattao kadagitoy nga panawen. Panagbuteng iti papatay. Panagbubuteng iti krimen. Idi namin salay nga lawas adda simrek iti maysa nga pagtaengan. Ditoy paset na ditoy Redlands, California. Ket daydi nga tao impirit na simrek pinapatay na amin dagiti isang kapamilya ket innala na dagiti isang sanikwada. Anyan nga nagulpit, anyan nga nagladingit. Ti tattao tata mangted ti ut-ut, mangpapatay, mangidedanes, gumurgura, ti pagtinagan na ayaten akakabsat. Isu, iti patay, isu, iti panakagudas, dagiti adu at tao, ken adu dagiti komunidad, nagdandanag, tadida amu tanyaman nga oras ang mapasamak. Amuyo kunana ti statistika, at daan tay tatan, iti isang agasot, enemapulo, ket maysa, aribo at tao, timatmatay tinaldawaldaw. 161,000 dagiti tattao amat matay tinaldawaldaw. Ket ti may kapitu, gagayem, apagbutbutngan, panagbutbuteng gapu, iti patay, ken krimen, isu dayta, iti may kapitu kadagiti pagbutbutngan, kadagitoy apanawen. Anya ti kunaan tinasantuan nga surat kagayem intun dumteng dagitoy. Kahit kuman nga basahin tinasantuan nga surat, tay bagana ditoy gagayem ijay Juan 16 versikulo 33, nalawag nga kunana dagitoy insaok idi kada kayo tapno adda kuma talnayo kanyak. Adtoy ditoy lubong adtoy dagiti bambanag nga panagrigat yo. Ngem, manginamnama kayo kuma. Tasyak parmakakto iti lubong. Parmakakto iti lubong. Isuhang kayo agdanag, kunana. Ti Biblia san nang ingkari. Nga awanan ti rigat. Awanan ti papatay. Kinana ni Apo Isus nga mismo. Adda kumatal na kada kayo. Ta umay to dagiti rigrigat. Umay to dagiti didegra. Ngem kay agdanag. Agtal na kayo. Tasyak. Pinarmek ko. No nagbaligyak. Ket napadasak ket nakita nga walay dumteng dagitoy adidegra. Agbaligi tayo. Agbaligi tayo dayjay ti kuna ni Apo Isus. So kuna nakakabsat ni Apo Isus. Sa dinuman nga ayan niyo, oray iti daytoy paggibusanan iti lubong, makiadaak to kada kayo. Lo, kuna ti Ingles, I am with you always, even unto the end of the world. Makiadaak to kada kayo, aging gana ti paggibusan daytoy alubong. Ay iti nakakabsat anyan nga nagimbag nga Dios. Nga naman pa'y mapadasan tayo tatan, dagiti pito apagbutbut ngan iti lubong, inkari ni Apo Diyos nga addanto, nga makikadkadwa kada tayo, uray pa'y iti paggibusan iti lubong. Alabueno naman pa'y adda, dagiti pito apagbutbut ngan, addamet inted ni Apo Isus, nga pangliwliwa,
wano assurance kuna ti English. Iso dayjay panangited ni Apo Dios kinamnama ngagpaay kadagiti amin nga sumurot agbatalek ken mangawat ken ni Apo Isus. Anya da digitoy kakabsat. Mapantayutat ta. Ngem sakbay tayo mapan iti dayta kakabsat. Adu dagiti tattao gaputa kayat da nga lisyan dagiti paspasamak arigrigat ken amin nga didegra ti lubong pampanunutin dati mangpanaw ket mapanda kadagiti luglugar nga natalged. Ambuyo kakabsat, ije nagbaitan ti estado ti Nevada ken kastamet iti Arizona ken ti New Mexico ditoy Amerika, adatatan iti maysa nga komunidad. Adatatan iti naaramid nga panangkali iti uneg ti daga tapno agmula da kadagiti balbalay. Agipasdek dati komunidad. Ket daytoy sadyay uneg ti daga plan-plano da tata dayjay nagbaitan ti teritoryo ti estado ti Nevada, Arizona ken kastamet iti New Mexico agplan-plano dan nga mangaramid da ti syudad iti uneg iti daga. Apay dagiti tattao gamin kayat da nga panawan dagiti adu nga didegra iti lubong. Kayat dati mapan iti maysa anataltalged a lugar. Makita tayo ditoy. Ditoy screen tayo nga umay kakabsat. Dagitoy nga paspasamaken gaputi tao hanakayat ti may raman ti didegra mapanen agyan ti uneg iti daga. Ket ti uneg ti daga sigon dagiti nang kita ken nang diskobre wano napan nang TED iti inspeksyon kunada dagiti agar-aramid ti komunidad ken syudades ti daga iti nga paset iti Estados Unidos kunada pampanunutan da nga oray 20 nga tawen. Oray umay ti apoy, uram, hurricane, bagbagyo ken dumapay nga didegra. Inanamaen da kakabsat nga dadanto nga natalged nga agtalinayt sasadyay agmula danto ti kayo ken dagiti dumapay nga natnaten. Amoyo napanda di North Pole di kalamisan nga paset ti lubong ket pinadas da sadyay iti agmula kadagiti mulmula wano kay kayo nga agbunga mangtaraon kadagiti tattao nga agnaidto iti uneg ti daga. Gagayem, adu ti tattao tata. Nga kayat da nga panawan, lisyan dagiti paspasamak. Anya pa ikakabsat. Amuyo, adu dagiti underground communities. Sa laing tata, ijay Estados Unidos, paset ti Nevada, New Mexico, ken kastamet, iti Arizona, ure pa iti na duma-duma nga lublubong, padpadasen datatan kakabsat. Dagiti nas nasyones, agmula damutin ti komunidad. Apay? Sandagamin kayat, ti may raman da dakkel adidegra, nga umay, kayat dati agyan kadagiti nataltalged nga lugar. Gagayim, tinaminsan nga panawen, iti panagbanyaga kanapan, ijay pagilyan ti hapon. Iti adda kakabsat, ijay Osaka, adda iti maysa nga tao nga hapon nga agbasbasa iti newspaper. Agsipud ta naggapuak iti uneg ti aeroplano ket oray ti sumurano nga flight ko iti mapandi jay siyudad ti Haneda iti Japan. Babasa iti maysa nga newspaper. Ngem hangko maawatan dagiti dadduma nga ibagbaga da jay nga newspaper. No man iti sumagmamanong katawen nagpasturak iti Japanese church, iti iglesia dagiti Hapones, iti Sacramento, amugmet agsao ti sangkabasit nga hapon. Ngem amuyo kakabsat at datihan ko maawatan ket sinaludsod ko iti gayem nga hapon nga gururay met eroplano nga pagluganan na ket kun nagdayem ang kumaawatan daytoy nga makita iti retrato iso daytoy makita yo di retrato ditoy ket kinunanao ibagbaga na ditoy nga ditoy Japan kun naday gayem tayo nga hapon nga rugrugyan dameten ti agkali wenno agmula wenno mga ramid ti syudad ijay
uneg ti baybay. Wen uneg ti baybay. Takunana, handa kayat nga may raman kadagiti dadakkel nga tsunami, dadakkel adidegra, kas pangarigan iti napasamak nga panakabitak iti nuklear nga planta ijay Japan. Ket uray pay kasanunto ti mapaspasamak, natalged to ti tao, ngagtalinaed, ijay uneg ti baybay. Nakita yung kakabsat. Apay nga mapanda ti uneg ti baybay. Apay nga mapanda ti uneg ti daga. Lisyan dagamin, ti may pagarup nga didegra apaspasamak. Anya pa'y kakabsat ti mapasamak. Dagiti tattao kakabsat, handa lang nga pampanunutin. Ngagnaed ti uneg ti daga, uno agnaed ti uneg ti baybay, pampanunutin da pa ti mapan, ti sabali nga planeta. Adatatan ti organisasyon, uno may sa nga industriya, nga agararamid da kakabsat, dagiti nakaskas daaw nga pagluganan dagiti tattao nga mapanti sa bali nga planeta. Ada talo nga bilyonaryo dito Amerika nga isu ag bubulabul da agin nunada nga agaramid dagiti bambanag na mangipanaw dagiti tattao manipod ditoy daga nga adu tirigat ket tartarigay da nga ipan dagiti tattao kadagiti planeta ni Elon Musk. May isang baknang nga isu nga akin kukwa ken discovery dayjay pagluganan wen automobile nga babaen laeng kakabsat iti energy ket agtaray nga masapul ti gasolina babaen laeng ti kuryente agtaray dagita nga naimbento nga pagluganan adu tatta dito Amerika ken daduma nga paset ti lubong ni Elon Musk pampanunuten na ti mga ramid, iti maysa nga spaceship, maysa nga pagluganan, mapan kadagiti planeta, nga mapanda iti planeta ti Mars. Apay, nga pumanaw da dito nga daga. Apay nga mapanda ti sabali nga planeta. Tapno kanda kaya ti may raman ti dakkel adidegra nga umay. Ni Jeff Bezos, nga isu ti kinkukwa ti Amazon. Daytoy nabaknang alalaki, pampanunutin namet, ti mga ramid, ti may isa nga pagluganan, dagiti tattao. Nadamag ko nga rugrugyandan, ti aglako ti ticket. Ala, no, kabailan nyo, ti gumatang, mabalin nyo, nalabit, kaya yumot nga padasen. Ngem ni Jeff Bezos, mga arami din ti pagluganan, dagiti tattao, nga may panaw da kadagiti natidegra, ket mapanda, ijay bulan. May isang tao pa, Richard Branson, na baknang alalaki. Agdindinamag iti industriya, kadagiti na duma, nga agdindinamag, mabigbigbig nga industriya ti Amerika, pampanunutin na nga mangiganwat iti space tourism. Saan laeng nga mapantayo agbanyaga iti Australia, iti London, agbanyaga tayo nga mapandi iti Spain, agbanyaga tayo nga aglawlaw, tapno agbakasyon tayo, tintero nga lubong, nagtatan ni Richard Branson, pagpadasan na nga ti tao mapanton agbakasyon, ijay tangatang, kat mapan kadagiti na duma-duma nga planeta, anya laki din ti panagpampanunot digiti nga tattao. Adalang may isang rason, no apay nga kaya tayo nga panawan, iti daga. Kat mapantayo kadagiti na duma-duma nga planeta, uno mapantayo ti tangatang, apay nga ti tattao agbalay dati uneg ti baybay. Apay nga ti tattao agipas dati komunidad kadagiti na duma-duma nga paspaset iti uneg iti daga. Gaputa kayat da nga lesyan iti mapaspasamak ken ti umay nga didegra ayaten nakakabsat. At dati 5 nga inanamang enten ni Apo Dios kadatoy ti Masanguanan. Umuna ni Apo tayo nga Diyos, isunto iti mangidalan kadatayo. Siyak iti natangken na bato. Siyak adak nga mangsalakag kada kayo. Ket babaen tinagan ko kinunana, siyak to ti mangidalan, mangilisi kada kayo. So nga ni Apo Diyos, isunto ti mangidalan kada tayo. Hangkay agdanag kakabsat. Walay dumteng to digito nga pagbutbut nga, may kadwa kakabsat. Ibaganad to'y nga isunto ti mangawit, dagiti bambanag, nga pagrigatan tayo. Ni Apo Isus, He will carry our circumstances. Ket kunana,
Siya ti Dios nga saan nga maapot wano matengel iti imak nga agaramid ti naimbag kadagiti kasapulan iti masanguanan. Daniel 4:35. Isu tumulong to nga mga wit dagiti circumstansya dagiti pagrigatan iti biag ket isunto ti tumulong kada tayo nga mga wit dagita nga dadagsen gagayem. Haan nga malapudan ti ima na nga umay tumulong ken kagayem ta isu ti nakaskas dawa Dios nga mga wit dagiti dadagsen mo ti masanguanan. Mapantay ti may katlo nga pangnamnama nga panagtulong ni Apo Isus kunana ditoy ni Apo Dios isunto ti mang sabat ken mangipaay dagiti kasapulan tayo danom pagbiag ataraon ken kastamet dagiti paglungudan paglumangan uno anyaman na banag nga mangprotektar ti tattao ti masanguanan kunana ngem ti Dios ipainan tu dagiti amin na kasapulan tayo babaen ti kinabaknang na ken ti parabor ni Apo tayo nga Isus nga aglaplapusanan ni Apo Dios gagayem sabaten na dagiti kasapulan tayo ti may kapat gagayem isunto ti kang kanayon nga adda kada tayo nagimbagan day nga Dios mauray ti panawan ti didegra iso ti makiadda mangbanbantay kada tayo takunana sa dinuman ti ayanyo uray ti kamudyanan iti lubong adda akto akadwayo ket siyakto ti Diyosyo. God will always be there for us. Kang kanayon to kadda ni Apo Isus nga kadwa tayo. Dayta ti may kapat. Ngayon ka rin ni Apo Diyos nga inanama. Ure umay dagiti pagbutbutngan iti lubong. Mapantayon ti maudi. Kunana awaten na tayo, ayaten na tayo, ayaten na tayo, ako na, numapay managbasol tayo, arakupin na tayo, alay na tayo, numapantay lakit di ken kuana, nga panangawat, nga iso ti Diyos tayo, nga surutan tayo, ken pagmatalkan tayo ayang ganit ti panungpalan. Ta ipaay ni Apo Isus dayta agnanayon nga ayat, ken iti kinamana nga asi, umay kada tayo. Anyan nga nagimbag kakabsat. Ano may agbubuteng tayo kadagito yung aldaw, kadagito umay adedegra, pituda kunak tatay. At dadagtimet digiti nakaskas daw nga inanama, nga ipaay ni Apo tayo nga Hesus Kristo, kadagiti amin nga tattao, nga agtalek ken kuana, gagayem ken kakabsat, anyan nakaskas daw dayta, nga karini Apo Isus, tinaragsak ang masanguanan, tinaindaklan nga namnama, iti daytoy nga aldaw, amuyo kakabsat, in karini Apo Isus. Nga isagsagana na ti may nga lugar, nga wanton, dagiti rigrigat, dagito'y pagbutbutngan, nga naibagak tata. Hangko mga agpulkok ti puso tayo, mamati tayo kini Apo Diyos, mamati tayo kinkuana, tani Apo Isus, napan nang isagana, kadagiti pagyanan, ket sa dinuman nga yan, tu ni Apo Isus, inkarina, adda tayo tumet sa jay, wen gayem adda kanto sa jay, tayo inkarina ni Apo Isus, dayta, akarina kada tayo, gagayem ken kakabsat. Adda digiti banag amapadasan ti panagbiag tayo, no kayat tayo nga dagitoy nga namnama iti masanguanan ket mapadasan tayo. Tapno datayo kakabsat. May talaga nga paset tayo nga madaan ti nanama ore umay dagiti dedegra adda dagiti duwa nga banag nga aramiden tayo. Umuna, mapantayo dayjay paset ni Apo Diyos. Kinaramid ni Apo Diyos iti paset na. Inted na, iti anak na, abugbugtong, kita sinuman amamati ken kuana, saan to amapukaw, no di ket anya, adda biag na, nagnanayon. Dahita ti paset ni Apo Diyos. Inted na ti anak na matay, gapu ka na tayo. Ta sinuman amamati ken kuana, saan to amapukaw, no di ket adda biag na, nagnanayon. Dahita ti paset ni Apo Isus. Anya pa iti paset ni Apo Isus. Kunadjay Roma 5 versikulo 8, daytoy iti imbunanag ni Apo Isus kada tayo. Yan tangay tada tayo managbasol tayo palaing ni Kristo na tayo gapu kada tayo. San nalang inted ni ti ama, ti anak na nga matay gapu kada tayo, inted na kas may nga sagot. Ta sino man mamati ken kuana, dinto mapukaw,
no di ket adda biag na nga agnanayon. Dayjay kakabsat ti paset ti Dios. Inted na ti anak na, kanday ta nga anak na nga ni Apo Isus natay gapu kada tayo. Anyamat garot ti paset tayo. Tapno makipaglakam tayo iti kinatalged ti Masanguanan. Daytoy met ti paset tayo. At tao ni Apo Dios, daytoy ti paset tayo kuna ni Apo Isus umay kayo ket agkaykaysa kayo. Kat numampay da kayo ket managbasol kayo ket ti bastol yu kasla eskarlata mapapudaw danto akasla niebe. Mapapudaw danto ket kasnga danto dilanal. Ay ayaban na ka ni Apo Isus dayjay lang ti paset mo. Inaramid ni Apo Dios ti kuko na. Ngem ti paset mo ay ayaban na kamet mapan ka ken kuana. Anya pa gagayem iti paset tayo. Ti paset tayo kunana addak agtaktakder iti ruangan ket asinuman a makangeg ti timek ko luktan na kuma tapno sumrekak ken kuana. May kaduang aramidin tayo ti paset tayo. Luktan tayo dagiti ruangan dagiti puso tayo. Tapno ni Apo Isus ison ti agtalineed akatalged tayo ti Masanguanan. Nailawlawag kon ti paset ni Apo Dios. Inted na ti anak na. Amatay. Ti paset tayo. Mapan tayo ken kuana. May kadwa, luktan tayo ti ruangan. Anya lakit yung nga nagimba. Nuluktam ti ruangan ti pusom. Ket mapankan ken ni Apo Isus. Inanamaen tayo nga ure umay dagiti degra iti Masanguanan. Madaan tayo ti talged. Madaan tayo iti talna. Madaan tayo iti naisang sangayan nga panaka lipas ti trabaho ni Apo Dios ken panakatungpal digitoy akarkarina iti panawen iti rigat. O Diyos mi a managayat unay, adda kami ditoy akan ito tapno pagyamanan mi ken ka dagiti pammatalged nga ipaimonto iti talna kada kami. Ipaimonto kada kami, Apo, ti seguridad, namnama. Inton umay, dagito yung pagbutbutngan, nga mangmangagan, kan kastamet ti inadalmi, ti dayto yung aldaw. At daka, Apo nga Diyos, aman nakabalin nga mangsalaknib, ken makiadadanto kadagiti amin, apasurot mo, amin nga tattao nga umawat, iti dayto damag ti Ebanghelyo. Bendisyonan digitoy. Nga anak mo, lalaki ken babae, agtutubo ken anak. Ti panangawat da ken ka. Iti biag da ti daytoy nga rabi, ikayap da Apo nga, iti din. Tapno sikan Apo ti mangituray, ken mangidalan, iti Masanguanan da. Agsipod ta dinawat mi amin digitoy Apo. Tinapateganagan na po may Jesus. Amen. Cheer up, ye pilgrims, be joyful and sing. Jesus is coming. Jesus is coming.